Ai, awak dari tadi lah ini deh. Kalau litak ah. Udah capek lah, tadi nomor satu aja tadi nggak ada. Hari ni, hari ni, hari ni. Itu goreng acit kok. Ayo. Yang 500 tu. Iyo. Bagus makan si goreng ni. Wah, mangaleh ni. Itu den cubo nyo, kalau lamak kurang bali. Biar makan nyo apa, teh kurang bayar lah. Itu 1.000 nyo, bayar banyak mano lo. Eh? Lamak kok, eh? Kan ado lah cek lai, awak dari tadi lai.